Audiolibro de los Proverbios. Proverbios, capítulo 1, versículo 1. Los Proverbios de Salomón, hijo de David, rey de Israel. Versículo 2. Para entender sabiduría y doctrina, para conocer razones prudentes. Versículo 3. Para recibir el consejo de prudencia, justicia, juicio y equidad. Versículo 4. Para dar sagacidad a los simples y a los jóvenes inteligencia y cordura. Versículo 5. Oirá el sabio, y aumentará el saber, y el entendido adquirirá consejo. Versículo 6. Para entender proverbio y declaración, palabras de sabios y sus dichos profundos. Versículo 7. El principio de la sabiduría es el temor de Jehová, los insensatos desprecian la sabiduría y la enseñanza. Versículo 8. Oye, hijo mío, la instrucción de tu padre, y no desprecies la dirección de tu madre. Versículo 9. Porque adorno de gracia serán a tu cabeza, y collares a tu cuello. Versículo 10. Hijo mío, si los pecadores te quisieren engañar, no consientas. Versículo 11. Si dijeren, ven con nosotros, pongamos acechanzas para derramar sangre, acechemos sin motivo al inocente. Versículo 12. Los tragaremos vivos como el Seol, y enteros, como los que caen en un abismo. Versículo 13. Hallaremos riquezas de toda clase, llenaremos nuestras casas de despojos. Versículo 14. Echa tu suerte entre nosotros, tengamos todos una bolsa. Versículo 15. Hijo mío, no andes en camino con ellos, aparta tu pie de sus veredas. Versículo 16. Porque sus pies corren hacia el mal, y van presurosos a derramar sangre. Versículo 17. Porque en vano se tenderá la red ante los ojos de toda ave. Versículo 18. Pero ellos a su propia sangre ponen acechanzas, y a sus almas tienden lazo. Versículo 19. Tales son las sendas de todo el que es dado a la codicia, la cual quita la vida de sus poseedores. Versículo 20. La sabiduría clama en las calles, alza su voz en las plazas. Versículo 21. Clama en los principales lugares de reunión, en las entradas de las puertas de la ciudad dice sus razones. Versículo 22. ¿Hasta cuándo, oh simples, amaréis la simpleza, y los burladores desearán el burlar, y los insensatos aborrecerán la ciencia? Versículo 23. Volveos a mi reprensión, he aquí, yo derramaré mi espíritu sobre vosotros, y os haré saber mis palabras. Versículo 24. Por cuanto llamé, y no quisisteis oír, extendí mi mano, y no hubo quien atendiese. Versículo 25. Sino que desechasteis todo consejo mío y mi reprensión no quisisteis. Versículo 26. También yo me reiré en vuestra calamidad, y me burlaré cuando os viniere lo que teméis. Versículo 27. Cuando viniere como una destrucción lo que teméis, y vuestra calamidad llegare como un torbellino, cuando sobre vosotros viniere tribulación y angustia. Versículo 28. Entonces me llamarán, y no responderé, me buscarán de mañana, y no me hallarán. Versículo 29. Por cuanto aborrecieron la sabiduría, y no escogieron el temor de Jehová. Versículo 30. Ni quisieron mi consejo, y menospreciaron toda reprensión mía. Versículo 31. Comerán del fruto de su camino, y serán hastiados de sus propios consejos. Versículo 32. Porque el desvío de los ignorantes los matará, y la prosperidad de los necios los echará a perder. Versículo 33. Mas el que me oyere, habitará confiadamente y vivirá tranquilo, sin temor del mal. Audiolibro de los Proverbios. Proverbios, capítulo 2, versículo 1. Hijo mío, si recibieres mis palabras, y mis mandamientos guardares dentro de ti. Versículo 2. Haciendo estar atento tu oído a la sabiduría, si inclinares tu corazón a la prudencia. Versículo 3. Si clamas a la inteligencia, y a la prudencia dieres tu voz. Versículo 4. Si como a la plata la buscares, y la escudriñares como a tesoros. Versículo 5. Entonces entenderás el temor de Jehová, y hallarás el conocimiento de Dios. Versículo 6. Porque Jehová da la sabiduría, y de su boca viene el conocimiento y la inteligencia. Versículo 7. Él provee de sana sabiduría a los rectos, es escudo a los que caminan rectamente. Versículo 8. Es el que guarda las veredas del juicio, y preserva el camino de sus santos. Versículo 9.
Entonces entenderás justicia, juicio y equidad, y todo buen camino. Versículo 10. Cuando la sabiduría entrare en tu corazón, y la ciencia fuere grata a tu alma. Versículo 11. La discreción te guardará, te preservará la inteligencia. Versículo 12. Para librarte del mal camino, de los hombres que hablan perversidades. Versículo 13. Que dejan los caminos derechos, para andar por sendas tenebrosas. Versículo 14. Que se alegran haciendo el mal, que se huelgan en las perversidades del vicio. Versículo 15. Cuyas veredas son torcidas, y torcidos sus caminos. Versículo 16. Serás librado de la mujer extraña, de la ajena que halaga con sus palabras. Versículo 17. La cual abandona al compañero de su juventud, y se olvida del pacto de su Dios. Versículo 18. Por lo cual su casa está inclinada a la muerte, y sus veredas hacia los muertos. Versículo 19. Todos los que a ella se lleguen, no volverán, ni seguirán otra vez los senderos de la vida. Versículo 20. Así andarás por el camino de los buenos, y seguirás las sendas de los justos. Versículo 21. Porque los rectos habitarán la tierra, y los perfectos permanecerán en ella. Versículo 22. Mas los impíos serán cortados de la tierra, y los prevaricadores serán de ella desarraigados. Audiolibro de los Proverbios. Proverbios, capítulo 3, versículo 1. Hijo mío, no te olvides de mi ley, y tu corazón guarde mis mandamientos. Versículo 2. Porque largura de días y años de vida y paz te aumentarán. Versículo 3. Nunca se aparten de ti la misericordia y la verdad, átalas a tu cuello, escríbelas en la tabla de tu corazón. Versículo 4. Y hallarás gracia y buena opinión ante los ojos de Dios y de los hombres. Versículo 5. Fíate de Jehová de todo tu corazón, y no te apoyes en tu propia prudencia. Versículo 6. Reconócelo en todos tus caminos, y él enderezará tus veredas. Versículo 7. No seas sabio en tu propia opinión, teme a Jehová, y apártate del mal. Versículo 8. Porque será medicina a tu cuerpo, y refrigerio para tus huesos. Versículo 9. Honra a Jehová con tus bienes, y con las primicias de todos tus frutos. Versículo 10. Y serán llenos tus graneros con abundancia, y tus lágeres rebosarán de mosto. Versículo 11. No menosprecies, hijo mío, el castigo de Jehová, ni te fatigues de su corrección. Versículo 12. Porque Jehová al que ama castiga, como el padre al hijo a quien quiere. Versículo 13. Bienaventurado el hombre que halla la sabiduría, y que obtiene la inteligencia. Versículo 14. Porque su ganancia es mejor que la ganancia de la plata, y sus frutos más que el oro fino. Versículo 15. Más preciosa es que las piedras preciosas, y todo lo que puedes desear, no se puede comparar a ella. Versículo 16. Largura de días está en su mano derecha, en su izquierda, riquezas y honra. Versículo 17. Sus caminos son caminos deleitosos, y todas sus veredas paz. Versículo 18. Ella es árbol de vida a los que de ella echan mano, y bienaventurados son los que la retienen. Versículo 19. Jehová con sabiduría fundó la tierra, afirmó los cielos con inteligencia. Versículo 20. Con su ciencia los abismos fueron divididos, y destilan rocío los cielos. Versículo 21. Hijo mío, no se aparten estas cosas de tus ojos, guarda la ley y el consejo. Versículo 22. Y serán vida a tu alma, y gracia a tu cuello. Versículo 23. Entonces andarás por tu camino confiadamente, y tu pie no tropezará. Versículo 24. Cuando te acuestes, no tendrás temor, sino que te acostarás, y tu sueño será grato. Versículo 25. No tendrás temor de pavor repentino, ni de la ruina de los impíos cuando viniere. Versículo 26. Porque Jehová será tu confianza, y él preservará tu pie de quedar preso. Versículo 27. No te niegues a hacer el bien a quien es debido, cuando tuvieres poder para hacerlo. Versículo 28. No digas a tu prójimo, anda, y vuelve, y mañana te daré, cuando tienes contigo que darle. Versículo 29. No intentes mal contra tu prójimo que habita confiado junto a ti. Versículo 30. No tengas pleito con nadie sin razón, si no te ha hecho agravio. Versículo 31. No envidies al hombre injusto,
ni escojas ninguno de sus caminos. Versículo 32. Porque Jehová abomina al perverso, mas su comunión íntima es con los justos. Versículo 33. La maldición de Jehová está en la casa del impío, pero bendecirá la morada de los justos. Versículo 34. Ciertamente él escarnecerá a los escarnecedores, y a los humildes dará gracia. Versículo 35. Los sabios heredarán honra, mas los necios llevarán ignominia. Audiolibro de los Proverbios. Proverbios, capítulo 4, versículo 1. Oíd, hijos, la enseñanza de un padre, y estad atentos, para que conozcáis cordura. Versículo 2. Porque os doy buena enseñanza, no desamparéis mi ley. Versículo 3. Porque yo también fui hijo de mi padre, delicado y único delante de mi madre. Versículo 4. Y él me enseñaba, y me decía, retenga tu corazón mis razones, guarda mis mandamientos, y vivirás. Versículo 5. Adquiere sabiduría, adquiere inteligencia, no te olvides ni te apartes de las razones de mi boca. Versículo 6. No la dejes, y ella te guardará, ámala, y te conservará. Versículo 7. Sabiduría ante todo, adquiere sabiduría, y sobre todas tus posesiones adquiere inteligencia. Versículo 8. Engrandécela, y ella te engrandecerá, ella te honrará, cuando tú la hayas abrazado. Versículo 9. Adorno de gracia dará a tu cabeza, corona de germas te entregará. Versículo 10. Oye, hijo mío, y recibe mis razones, y se te multiplicarán años de vida. Versículo 11. Por el camino de la sabiduría te he encaminado, y por veredas derechas te he hecho andar. Versículo 12. Cuando anduvieres, no se estrecharán tus pasos, y si corrieres, no tropezarás. Versículo 13. Retén el consejo, no lo dejes, guárdalo, porque eso es tu vida. Versículo 14. No entres por la vereda de los impíos, ni vayas por el camino de los malos. Versículo 15. Déjala, no pases por ella, apártate de ella, pasa. Versículo 16. Porque no duermen ellos si no han hecho mal, y pierden el sueño si no han hecho caer a alguno. Versículo 17. Porque comen pan de maldad, y beben vino de robos. Versículo 18. Mas la senda de los justos es como la luz de la aurora, que va en aumento hasta que el día es perfecto. Versículo 19. El camino de los impíos es como la oscuridad, no saben en qué tropiezan. Versículo 20. Hijo mío, está atento a mis palabras, inclina tu oído a mis razones. Versículo 21. No se aparten de tus ojos, guárdalas en medio de tu corazón. Versículo 22. Porque son vida a los que las hallan, y medicina a todo su cuerpo. Versículo 23. Sobre toda cosa guardada, guarda tu corazón, porque de él mana la vida. Versículo 24. Aparta de ti la perversidad de la boca, y aleja de ti la iniquidad de los labios. Versículo 25. Tus ojos miren lo recto, y diríjanse tus párpados hacia lo que tienes delante. Versículo 26. Examina la senda de tus pies, y todos tus caminos sean rectos. Versículo 27. No te desvíes a la derecha ni a la izquierda, aparta tu pie del mal. Audiolibro de los Proverbios. Proverbios, capítulo 5, versículo 1. Hijo mío, está atento a mi sabiduría, y a mi inteligencia inclina tu oído. Versículo 2. Para que guardes consejo, y tus labios conserven la ciencia. Versículo 3. Porque los labios de la mujer extraña destilan miel, y su paladar es más blando que el aceite. Versículo 4. Mas su fin es amargo como el ajenjo, agudo como espada de dos filos. Versículo 5. Sus pies descienden a la muerte, sus pasos conducen al Seol. Versículo 6. Sus caminos son inestables, no los conocerás, si no considerares el camino de vida. Versículo 7. Ahora pues, hijos, oídme, y no os apartéis de las razones de mi boca. Versículo 8. Aleja de ella tu camino, y no te acerques a la puerta de su casa. Versículo 9. Para que no des a los extraños tu honor, y tus años al cruel. Versículo 10. No sea que extraños se sacien de tu fuerza, y tus trabajos estén en casa del extraño. Versículo 11. Y gimas al final, cuando se consuma tu carne y tu cuerpo. Versículo 12. Y digas, como aborrecí el consejo,
y mi corazón menospreció la reprensión. Versículo 13. No oí la voz de los que me instruían, y a los que me enseñaban no incliné mi oído. Versículo 14. Casi en todo mal estado, en medio de la sociedad y de la congregación. Versículo 15. Bebe el agua de tu misma cisterne, y los raudelis de tu propio pozo. Versículo 16. ¿Se derramarán tus fuentes por las calles, y tus corrientes de aguas por las plazas? Versículo 17. Sean para ti solo, y no para los extraños contigo. Versículo 18. Sea bendito tu manantial, y alégrate con la mujer de tu juventud. Versículo 19. Como sierva amada y graciosa Gesele, sus quericias te satisfagan en todo tiempo, y en su amor recréate siempre. Versículo 20. ¿Por qué, hijo mío, andarás ciego con la mujer ajena, y abrazarás el seno de la extraña? Versículo 21. Porque los caminos del hombre están ante los ojos de Jehová, y él considera todas sus veredas. Versículo 22. Prenderán al impío sus propias iniquidades, y retenido será con las cuerdas de su pecado. Versículo 23. Él morirá por falta de corrección, y errará por lo inmenso de su locura. Audiolibro de los Proverbios. Proverbios, capítulo 6, versículo 1. Hijo mío, si salieres fiador por tu amigo, si has empeñado tu palabra a un extraño. Versículo 2. Te has enlazado con las palabras de tu boca, y has quedado preso en los dichos de tus labios. Versículo 3. Haz esto ahora, hijo mío, y líbrate, ya que has caído en la mano de tu prójimo. Ve, humíllate, y asegúrate de tu amigo. Versículo 4. No des sueño a tus ojos, ni a tus párpados adormecimiento. Versículo 5. Escápate como Gesele de la mano del cazador, y como ave de la mano del que arma lazos. Versículo 6. Ve a la hormiga, oh perezoso, mira sus caminos, y sé sabio. Versículo 7. La cual no teniendo capitán, ni gobernador, ni señor. Versículo 8. Prepara en el verano su comida, y recoge en el tiempo de la siega su mantenimiento. Versículo 9. Perezoso, ¿hasta cuándo has de dormir? ¿Cuándo te levantarás de tu sueño? Versículo 10. Un poco de sueño, un poco de dormitar, y cruzar por un poco las manos para reposo. Versículo 11. Así vendrá tu necesidad como caminante, y tu pobreza como hombre armado. Versículo 12. El hombre malo, el hombre depravado, anda en perversidad de boca. Versículo 13. Guiña los ojos, habla con los pies, indica con los dedos. Versículo 14. Perversidades hay en su corazón, anda pensando el mal en todo tiempo, siembra discordia. Versículo 15. Por tanto, su calamidad vendrá de repente, súbitamente será quebrantado, y no habrá remedio. Versículo 16. 6 cosas aborrece Jehová, y aún 7 abomina su alma. Versículo 17. Los ojos altivos, la lengua mentirosa, las manos derramadoras de sangre inocente. Versículo 18. El corazón que maquina pensamientos inicuos, los pies presurosos para correr al mal. Versículo 19. El testigo falso que habla mentiras, y el que siembra discordia entre hermanos. Versículo 20. Guarda, hijo mío, el mandamiento de tu padre, y no dejes la enseñanza de tu madre. Versículo 21. Átalos siempre en tu corazón, enlázalos a tu cuello. Versículo 22. Te guiarán cuando andes, cuando duermas te guardarán, hablarán contigo cuando despiertes. Versículo 23. Porque el mandamiento es lámpara, y la enseñanza es luz, y camino de vida las reprensiones que te instruyen. Versículo 24. Para que te guarden de la mala mujer, de la blandura de la lengua de la mujer extraña. Versículo 25. No codicies su germasar en tu corazón, ni ella te prenda con sus ojos. Versículo 26. Porque a causa de la mujer ramera el hombre es reducido a un becado de pan, y la mujer caza la preciosa alma del varón. Versículo 27. ¿Tomará el hombre fuego en su seno, sin que sus vestidos ardan? Versículo 28. ¿Andará el hombre sobre brasas, sin que sus pies se quemen? Versículo 29. Así es el que se llega a la mujer de su prójimo, no quedará impune ninguno que la tocare. Versículo 30. No tienen en poco al ladrón si hurta para saciar su apetito cuando tiene hambre. Versículo 31. Pero si es sorprendido,
pagará 7 veces, entregará todo el haber de su casa. Versículo 32. Mas el que comete adulterio es falto de entendimiento, corrompe su alma el que tal hace. Versículo 33. Heridas y vergüenza hallará, y su afrenta nunca será borrada. Versículo 34. Porque los celos son el furor del hombre, y no perdonará en el día de la venganza. Versículo 35. No aceptará ningún rescate, ni querrá perdonar, aunque multipliques los dones. Audiolibro de los Proverbios, capítulo 7, versículo 1. Hijo mío, guarda mis palabras, y atesora contigo mis mandamientos. Versículo 2. Guarda mis mandamientos y vivirás, y mi ley como las niñas de tus ojos. Versículo 3. Átalos a tus dedos, escríbelos en la tabla de tu corazón. Versículo 4. Di a la sabiduría, tú eres mi hermana, y a la inteligencia llama parienta. Versículo 5. Para que te guarden de la mujer ajena, de la extraña que halaga con sus palabras. Versículo 6. Porque mirando yo por la ventana de mi casa, por mi celosía. Versículo 7. Vi entre los simples, consideré entre los jóvenes, a un joven falto de entendimiento. Versículo 8. El cual pasaba por la calle, junto a la esquina, e iba camino a la casa de ella. Versículo 9. A la tarde del día, cuando ya oscurecía, en la oscuridad y tinieblas de la noche. Versículo 10. Cuando aquí, una mujer le sale al encuentro, con atavío de ramera y astuta de corazón. Versículo 11. Alborotadora y rencillosa, sus pies no pueden estar en casa. Versículo 12. Unas veces está en la calle, otras veces en las plazas, acechando por todas las esquinas. Versículo 13. Se asió de él y le besó, con semblante descarado le dijo. Versículo 14. Sacrificios de paz había prometido, hoy he pagado mis votos. Versículo 15. Por tanto, he salido a encontrarte, buscando diligentemente tu rostro, y te he hallado. Versículo 16. He adornado mi cama con colchas, recamadas con cordoncillo de Egipto. Versículo 17. He perfumado mi cámara con mire, aloes y canela. Versículo 18. Ven, embriaguémonos de amores hasta la mañana, alegrémonos en amores. Versículo 19. Porque el marido no está en casa, se ha ido a un largo viaje. Versículo 20. La bolsa de dinero llevó en su mano, el día señalado volverá a su casa. Versículo 21. Lo rindió con la suavidad de sus muchas palabras, le obligó con la salamería de sus labios. Versículo 22. Al punto se marchó tras ella, como va el buey al degolladero, y como el necio a las prisiones para ser castigado. Versículo 23. Como el ave que se apresura a la red, y no sabe que es contra su vida, hasta que la saeta traspasa su corazón. Versículo 24. Ahora pues, hijos, oídme, y estad atentos a las razones de mi boca. Versículo 25. No se aparte tu corazón a sus caminos, no yerres en sus veredas. Versículo 26. Porque a muchos ha hecho caer heridos, y a unos más fuertes han sido muertos por ella. Versículo 27. Camino al Seol es su casa, que conduce a las cámaras de la muerte. Audiolibro de los Proverbios, capítulo 8, versículo 1. ¿No clama la sabiduría, y da su voz la inteligencia? Versículo 2. En las cumbres más altas, junto al camino, en los senderos se pone a vociferar. Versículo 3. Junto a las puertas, a la entrada de la ciudad, a la entrada de las puertas clama. Versículo 4. A vosotros, oh hombres, clamo, dirijo mi voz a los hijos de los hombres. Versículo 5. Entended, oh simples, la prudencia, y vosotros, necios, amad la ciencia. Versículo 6. Escuchad, porque hablaré cosas excelentes, y mis labios abrirán cosas rectas. Versículo 7. Porque mi boca hablará verdad, y la impiedad es abominación a mis labios. Versículo 8. Todas las palabras de mi boca son justas, no hay en ellas ninguna cosa perversa ni torcida. Versículo 9. Son todas claras al que las entiende, y rectas a los que han hallado sabiduría. Versículo 10. Recibid mi instrucción, y no plata, y conocimiento antes que oro escogido. Versículo 11. Porque mejor es la sabiduría que las piedras preciosas, y todo lo que se puede desear no se puede comparar a ella.
Versículo 12. Yo, la sabiduría, habito con la cordura, y hallo la ciencia de los consejos. Versículo 13. El temor de Jehová es aborrecer el mal, la soberbia y la altivez, el camino malo y la boca perversa, aborrezco. Versículo 14. Conmigo está el consejo y el buen juicio, yo soy la inteligencia, mío es el poder. Versículo 15. Por mí reinan los reyes, y los príncipes ordenan justicia. Versículo 16. Por mí gobiernan los príncipes, y todos los nobles juzgan la tierra. Versículo 17. Yo amo a los que me aman, y me hallan los que temprano me buscan. Versículo 18. Las riquezas y la honra están conmigo, bienes duraderos y justicia. Versículo 19. Mejor es mi fruto que el oro y que el oro refinado, y mi rédito, mejor que la plata escogida. Versículo 20. Por caminos de justicia ando, en medio de sendas de juicio. Versículo 21. Para hacer heredar a los que me aman, y llenar sus tesoros. Versículo 22. Jehová me poseía en el principio de sus caminos, antes de sus obras más antiguas. Versículo 23. Desde la eternidad fui establecida, desde el principio, antes de la tierra. Versículo 24. Antes de los abismos fui engendrada, antes que fuesen las fuentes de las muchas aguas. Versículo 25. Antes que los montes fuesen asentados, antes de los collados, fui yo engendrada. Versículo 26. Aún no había hecho la tierra, ni los campos, ni el principio del polvo del mundo. Versículo 27. Cuando él disponía los cielos, allí estaba yo, cuando trazaba un círculo sobre la faz del abismo. Versículo 28. Cuando afirmaba los cielos arriba, cuando ponía las fuentes del abismo. Versículo 29. Cuando ponía al mar su límite, para que las aguas no traspasasen su mandato, cuando asentaba los fundamentos de la tierra. Versículo 30. Yo estaba con él, ordenándolo todo, y era su delicia de día en día, teniendo solaz delante de él en todo tiempo. Versículo 31. Tenía su delicia en los hijos de los hombres. Versículo 32. Ahora, pues, hijos, oídme, porque bienaventurados son los que guardan mis caminos. Versículo 33. Atended el consejo y sed sabios, y no lo menospreciéis. Versículo 34. Bienaventurado el hombre que me escucha, velando a mis puertas cada día, aguardando a los postes de mis entradas. Versículo 35. Porque el que me halle, hallará la vida, y alcanzará el favor de Jehová. Versículo 36. Mas el que peca contra mí, hiere su propia alma, todos los que me aborrecen aman la muerte. Audiolibro de los Proverbios. Proverbios, capítulo 9, versículo 1. La sabiduría ha edificado su casa, ha labrado sus 7 columnas. Versículo 2. Ha preparado su mesa, ha mezclado su vino, y ha trabajado su comida. Versículo 3. Ha enviado sus criadas, clama sobre las alturas de la ciudad. Versículo 4. ¿Quién es el simple? Venga acá. Y a los faltos de entendimiento dice. Versículo 5. Venid, comed mi pan, y bebed el vino que he mezclado. Versículo 6. Dejad las simplezas, y viviréis, y andaréis por el camino de la inteligencia. Versículo 7. El que corrige al escarnecedor, se granjea afrenta, y el que reprende al impío, se atrae mansión. Versículo 8. No reprendas al escarnecedor, porque no te aborrecerá, corrige al sabio, y te amará. Versículo 9. Da al sabio, y será más sabio, enseña al justo, y aumentará su saber. Versículo 10. El temor de Jehová es el principio de la sabiduría, y el conocimiento del Santísimo es la inteligencia. Versículo 11. Porque por mí se multiplicarán tus días, y años de vida se te añadirán. Versículo 12. Si eres sabio, para ti lo eres, y si escarneces, tú solo lo llevarás. Versículo 13. La mujer necia es alborotadora, es simple y no sabe nada. Versículo 14. Y se sienta a la puerta de su casa, en los altos de la ciudad. Versículo 15. Llamando a los que pasan por el camino, que van derechos sus caminos. Versículo 16. ¿Quién es el simple? Venga acá. Y a los faltos de entendimiento dice. Versículo 17. Las aguas robadas son dulces, y el pan comido en secreto es sabroso. Versículo 18.
y no sabe que allí están los muertos, que sus convidados están en las profundidades del Seol. Audiolibro de los Proverbios. Proverbios, capítulo 10, versículo 1. Proverbios de Salomón. El hijo sabio alegra al padre, mas el hijo necio es tristeza de su madre. Versículo 2. Los tesoros de maldad no son provechosos, mas la justicia libra de muerte. Versículo 3. Jehová no dejará sufrir hambre al justo, mas la impiedad de los impíos los echará. Versículo 4. La mano negligente empobrece, mas la mano de los diligentes enriquece. Versículo 5. El que recoge en el verano es hombre entendido, el que duerme en el tiempo de la siega es hombre que avergüenza. Versículo 6. Bendiciones hay sobre la cabeza del justo, mas la boca de los impíos cubrirá de violencia. Versículo 7. La memoria del justo es bendita, mas el nombre de los impíos caerá. Versículo 8. El sabio de corazón aceptará los mandamientos, mas el necio de labios caerá. Versículo 9. El que anda en integridad anda confiado, mas el que pervierte sus caminos será quebrantado. Versículo 10. El que parpadea con el ojo, causa tristeza, mas el necio de labios será abatido. Versículo 11. La fuente de la vida es la boca del justo, mas la boca de los impíos cubrirá de violencia. Versículo 12. El odio despierta contiendas, mas el amor cubrirá todas las faltas. Versículo 13. En los labios del entendido se halla la sabiduría, mas la vara es para la espalda del falto de entendimiento. Versículo 14. Los sabios atesoran conocimiento, mas la boca del necio es calamidad cercana. Versículo 15. La riqueza del rico es su ciudad fortificada, la pobreza del pobre es su destrucción. Versículo 16. El trabajo del justo es para vida, mas el rédito del impío, para pecado. Versículo 17. Camino de vida es guardar la corrección, mas el que deja la reprensión, yerra. Versículo 18. El que encubre el odio es de labios mentirosos, y el que propaga calumnias es necio. Versículo 19. En las muchas palabras no falta pecado, mas el que refrena sus labios es prudente. Versículo 20. Plata escogida es la lengua del justo, mas el corazón de los impíos es nada. Versículo 21. Los labios del justo apacientan a muchos, mas los necios mueren por falta de entendimiento. Versículo 22. La bendición de Jehová es la que enriquece, y no añade tristeza con ella. Versículo 23. El necio toma placer en toda cosa liviana, mas el hombre de entendimiento en la sabiduría. Versículo 24. Lo que el impío teme, eso le vendrá, mas a los justos les será dado lo que desean. Versículo 25. Como pasa el torbellino, así el impío ya no es, mas el justo es fondación eterna. Versículo 26. Como el vinagre a los dientes, y como el humo a los ojos, así es el perezoso a los que le envían. Versículo 27. El temor de Jehová añadirá días, mas los años de los impíos serán acortados. Versículo 28. La esperanza de los justos es alegría, mas la expectación de los impíos perecerá. Versículo 29. El camino de Jehová es fortaleza a los rectos, mas será destrucción a los que hacen mal. Versículo 30. El justo nunca será removido, mas los impíos no habitarán la tierra. Versículo 31. La boca del justo producirá sabiduría, mas la lengua perversa será cortada. Versículo 32. Los labios del justo saben lo que agrada, mas la boca de los impíos, lo que es perverso.